Xanımlar hám mırzalar, kútip alıń, ortada Abbaz Usnatdinov! Raxmet. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, quyashlı elimizdiń perishteli insanları. Assalawma áleykum, shadiyana toyımızdıń áziz miymanları. Assalawma áleykum, aqsaqallı atalar, aq jawlıqlı analar. Assalawma áleykum, búgingi toyımızdıń qádirli hám de qımbatlı miymanları. Elimiz tınısh, aspanımız bolsa ashıq, elimiz bayramdı bayramǵa, toylardı bolsa toylarǵa ulasıp atqan ájayıp bir sánede sizler menen Nókis qalası Karavan saray toyxanasında kórisip turǵanımızdan oǵada quwanıshlımız. Elimizge elewli, xalqımızǵa qalawlı shańaraqta erte tańnan alamoynaq duwtarınıń sıńǵırlaǵan dawısı menen saltanatlı shadiyana toy baslandı. Álbette, búgingi toy iyeleri Mamıt aǵamız benen Gúlistan apamız eldiń, xalıqtıń pátiyasın alayın dep jaqsı niyette ózleriniń Sultanbek atlı balasına súnnet toy, Álixan atlı perzentiniń, minekey, shashıw toyların berip atır. Usı balalar aldında aman bolsın degenler, Sultanbek penen Álixannıń úylengen toyına jeteyik degenler bir shapalaq, qoshemet qattı urıp otsa qalay boladı? Iya, raxmet. Al, búgingi toydı basqarajaq Abbaz degen tamada oń qolımdı kókiregime qoyıp, Karavan sarayǵa jıynalǵan aǵayin-tuwısqanǵa basımdı iyip, «Assalawma áleykum» dep sálem bersem, Karavan sarayǵa jıynalǵanlar hám «Wa áleykum assalam, Abbazjan, qalaysań?» dep bir shapalaq ura ma eken? Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Allanıń sózi, bismilla, toyımızdı basladıq. Jáne bir márte xosh keldiń, áziz miymanım, xosh keldiń, sapa kelipseń dep búgingi toyımızdı ashıq dep járiyalaymız. Eger siz hám de bizge qıyın bolmasa, sanawlı 5 minutqa óz orınlarımızdan turıwlarıńızdı ótinish etip soraymız. Sebebi házirde toyxanamızǵa Sultanbek súnnet toydıń iyesi kirip kelgen waqtında bárimiz ornımızdan turıp, qol shapalaq urıp tursaq, búgingi toydıń diskisin kórgende de sulıw kóriner edi. Prime Cinema studiyasınıń operator jigitleri tayın bolsa, bárshe miymanlar óz orınlarımızdan turıp alayıq. Kim ornınan turmasa, sol Sultanbekti kóre almaydı al. Kim ornınan turmasa, sonıń ishi tar dey berseń, ya. Aǵayinler, apalar, atalar, bir ornımızdan 5 minutqa turıp alamız, qánekey. Qol shapalaq, qoshemetler astında qolı hadallanıp musılman bolıp atırǵan súnnet toydıń iyesi Sultanbek balamız toyxanaǵa kiyatır. Marhamat. Ahe, toylar múbárek bolsın. Oho! Er balanıń 5 jasına kelgeni, ataǵa qol berip izge ergeni. Er balanıń 5 jasına kelgeni, ataǵa qol berip izge ergeni. Insan bolıp dinimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Insan bolıp dinimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Mamıt aǵamızdıń shańaraǵında baslanıp atırǵan shadiyana toylar qutlı múbárek bolsın, qánekey. Haw! Sultanbek balamızdıń shashıw toyları oń bolsın, súnnet toyları oń bolsın, qánekey. Irimeymiz, aǵayin. Hámmeni usınday jaqsı niyet toyǵa jetkersin. Toylarıńızǵa qaytsın. Negiz haslı zatımız, qaraqalpaq xalqımız. Bizde dástúr toylar kóp, ashıq dasturxanımız. Perzent kelse dúnyaǵa, besik toy dep shashamız. Perzent kelse dúnyaǵa, ey, besik toy dep shashamız. Tay-tay júrip baslasa, tusaw jolın ashamız. Allayar babanıń jolın bersin usı balaǵa. Erkin jáhángir bolıp, dańq taratsın dúnyaǵa. Sultanbek balamızdıń toyları múbárek bolsın, qánekey. Qulpaq qoyıp balaǵa, aydar toyǵa kelemiz. Qulpaq qoyıp balaǵa, aydar toyǵa kelemiz. Uldıń hadallap qolın, súnnet toyın beremiz. Uldıń hadallap usı balaǵa, ey! Erkin jáhángir bolıp, dańq taratsın dúnyaǵa. Salamat bolǵaysızlar, saw bolǵaysızlar, áziz miymanlar. Jáne bir márte bársheńizge xosh keldiń, qonaǵım, sapa kelipsiz. Minekey, Sultanbek balamızdıń húrmetlerine bárshe miymanlar óz orınlarınan turdı. Atap qoyǵan sawǵa salamların tapsırdı. Quda qálese, jaqın arada sizlerdiń de shańaraqlarıńızda sonday jaqsı niyet, toy-tamasha bola bersin. Kim qanday jaqsı niyette kelgen bolsa, niyetleri Alla taala dárgayında qabıl bolǵay, perishteler qulaqlarına jetkey. Al, olay bolsa, Bismillahir Rahmanir Rahim dep, búgingi Sultanbek balamızdıń súnnet toyın baslandıramız. Men mikrofon janına, mına oń qaptaldaǵı aǵayin-tuwısqanlar, assalawma áleykum. Úy-ishi aman ba, oń bolsın, aǵayinler emessiz be? Bu jerden ostanovkada turǵanday tura bermey-aq qoysaq qalay boladı, ya? Marshrut hám ótpeydi, taksi hám ótpeydi da mına jerden. Sál artlaw turamız, qánekey, sál artlaw turıp, ortamızdı ashıńqırap, ilajı barınsha óz orınlarımızdı iyelep otırıp alayıq. Al, erteń toy degennen baslap mal soyıwǵa keler qassap, qońsı-qoba jumısın taslap, jıynaladı toyxanaǵa. Toylar ókpesiz ótpeydi, birewlerge orın jetpeydi, sonda da doslıq ketpeydi qaraqalpaqtıń toylarında, deydi. Búgingi saltanatlı hám de dańǵaralı keshimizdi ashıp beriw ushın mikrofon janlarına usı shańaraǵımızdıń altın waqtın bólip kelip otırǵan ádiwli Asqartawday ákeleri bar, aq jawlıqlı anaları bar. Demek, jas úlkenlerdi ortaǵa shaqıramız. Jolımbet atlı jas úlken aǵamız kelgen bolsa, óz ornınan tursın. Jolımbet aǵamızdı ortaǵa shaqıramız. Úmbet atlı yash úlken aǵamızdı, Maxmud aǵamız benen Nazxan apamızdı, Gúlzabiyra apamızdı ortaǵa shaqıramız. Qala berse, búgin, minekey, eldiń, xalıqtıń pátiyasın alayın dep, jaqsı niyette aqlıǵına toy berip atırǵan Mamıt aǵamız benen Gúlistan apamızdı, Bahadır qudamız benen Jámiyla qudaǵay apalarımızdı ortaǵa shaqırıp, búgingi toyımızdı baslandıramız. Marhamat, toy jas úlkenleri, Jolımbet ata, Úmbet ata, Maxmud aǵa, Nazxan apa, Gúlzabiyra degen apalardı ortaǵa mirát eteyik. Marhamat. Toylar oń bolsın, ey, baha! Hop! Qaraqalpaqtıń nesi bar, eń qımbatlı jurtı bar. Qaraqalpaqtıń nesi bar, eń qımbatlı jurtı bar. Kewliniń bir yoshı bar, kúlki degen múlki bar. Kewliniń bir yoshı bar, kúlki degen múlki bar. Otırǵandı tumanday jek kóredi. Salamat bolǵaysızlar, marhamat, yash úlkenler, kele qoyıń, qánekey, Jolımbet aǵa, Úmbet aǵa, Maxmud aǵa, Bayan degen jas úlken apası bar eken, mine, Áliyxannıń apası, jas úlken apamız Bayan apamızdı ortaǵa shaqırıń. Nazxan apa, Gúlzabiyra apa, Mamıt quda menen Bahadır quda, Gúlistan qudaǵay menen Jámiyla qudaǵaylar, qánekey, ortaǵa jıynalıp, búgingi toyımızdı baslaymız. Apalar, mine jerge, mine. Ortaǵa jaqınlatıp jibereyik stulchikti, maestro muzıka. Qash, balam. Jaslıqta ne kúnler ótpeydi bastan, qosıqqa sıymaydı-aw aytsam bir dástan. Jıyranday júgirip. Raxmet. Mına yash úlken anamız Bayan apamız keldi me toyxanaǵa? Bayan apamız qayaqta eken? Bayan apamızdı hám ortaǵa shaqırayıq. Áliyxannıń apası Bayan apamızdı. Jolımbet jası úlken, mikrofon dawısları esitilip atır ma, ya men sóyley almay atırman ba? Jolımbet atlı jası úlken aǵamızdı, Úmbet atlı jası úlken aǵamızdı, Maxmud aǵamızdı, Mamıt aǵa menen Bahadır qudanı, Gúlistan apam menen Jámiyla qudaǵaydı ortaǵa shaqırıp, toydı baslayıq, hey, marhamat! Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, júrek kenen basqasha qozǵaldı. Barıp búgin aq kórip keleyin, kózlerińiz dım yadımda qaldı. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, júrek kenen basqasha qozǵaldı. Barıp búgin aq kórip keleyin, o, kózlerińiz Gúlistan apa, toylar oń bolsın, aytıp atırman, Bayan dep úsh márte ayttım, apa. Jáne bir ret aytayın ba? E, mine, jası úlken anajanımız Bayan apa, ortaǵa keliń. Gúlistan apa, Jámiyla qudaǵay qayaqta? Allo, siz chaqirayotgan abonent boshqa yo'nalishga javob beradi. Iltimos, aloqada qoling, пожалуйста, оставайтесь на связи, ваш выпуск в ожидании. Wala palam papam popom. Raxmet. Al, mına Jámiyla qudaǵay men Gúlistan qudaǵay bir ortaǵa jaqınlap, toyımızdı baslandırıwǵa ruxsat soraymız. Jası úlkenler jıynalamız, toylar toylarǵa ulassın. Basa ber. Murat Kózime jaqpadı bálkim, juwabı joq sózime. Ózińdi bunsha nazlarǵa saldıń, sol nazıń menen júrekte qaldıń. Kelay, lábleriń qaymaq, qara kózleriń jaynap, kórip kózim Biziń Gúlistan apamnıń sonsha qızları bar, kelinleri bar. Endi mına materialǵa aralastıra bermey-aq qoyıń. Gúlistan apa bir toylasın ózi. Gúlistan apa, keliń qáne, ortaǵa keleyik, bir turıp alıń. Ózlerińiz ásten sheshe berińse. Gúlistan apa, bir ortaǵa jaqınlap jiberiń qánekey. Jámiyla qudaǵay apam keldi me meniń? Jámiyla apa, toylar oń bolsın, jaqınlap, jaqınlap turayıq. Toydı baslayıq qánekey. Aǵısmısań, qıyallarıń aǵıs ushar, kelmey qasıń, aǵısmısań, qıyallarıń aǵıs ushar. Shashlarıńdı aǵıs qushar, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Shashlarıńdı aǵıs qushar, suw boyında otırǵan qız, suw boyında. Salamat bolǵaysızlar. Al, jası úlkenler jıynalǵan bolsa, minekey, aqsaqallı atalarımız keldi. Atalarımızdan aq pátiya duwaların alamız, aytılıp atqan tilekleri Alla taala dárgayında qabıl bolǵay, perishteler qulaqlarına jetkey. Ata, otırıp ala qoyıń. Ayaǵıńız awırmasın, otırıp, mikrofondı bereyin. Kameraǵa qarap, ara-tura elge, xalıqqa qarap bir aq pátiya duwalarıńızdı beriń. Marhamat. Assalawma áleykum, xalayıq. Toyǵa kelip jıylanǵan aǵayinler, tuwısqanlar, hámmeńizdiń jol qádemlerińiz qayırlı, jaqsı qádem bolıp jetiskey, Qudayım. Mine, biziń Mamıt penen Gúlistannıń aqlıq balalarınıń musılmanshılıqqa shaqırıp, musılman qılıp súnnetletip atqan eken, oń bola bersin. Balaları úlken bir azamat bolıp jetisip, elge, xalıqqa bir jaqsı, ibratlı, bir sonday bir adam, azamat bolıp jetiskey, Qudayım. Hámme kelgen aǵayinlerdiń barlıǵınıń tilegi qabıl bolǵay. Mına kishkentay, taǵı kishkentay balası shawlıq bolıp atırǵan eken, shashıw berip atırǵan eken, olar oń bolsın. Hámme toylar toyǵa ulassın. Hámmesi sol tuwısqan-tuwǵanlarına azamat bolıp jetise bergey, Qudayım. Toylar toyǵa ulasa bersin. Aǵayin-tuwǵanlar, doslar, yaranlar, qádemlerine nur jawǵan miymanlar. Awmin, ata, aytqan tilegiń Alla taala dárgayında qabıl bolǵay. Aw, ana araqtı tımpıy aylandırıp atqanlar araq ishiw ushın kelmedik ǵo. Ákeńnen úlken insan ortada tilek aytıp atır, bir adam tıńlayın dep atqan joq. Bir adam tıńlayın dep atqan joq. Aqsaqallı atamız, minekey, kúyip-pisip, ári-beri bir qarap qoy, tınıshlana ma eken dedi. Áy, aǵa. Hár kimniń úyiniń jası úlkeni bar. Jası úlkenniń aq pátiya duwasın al deydi. Altın alma, duwa al, duwa altın emes pe? Altındı sawamız, ketti. Biraq alǵan duwalarımız Alla taala dárgayında ózimizge sawap bolıp jazıladı, aǵayinler. Azmaz mınaw jaslar dep aytayın desem, eń kishkentayı men ǵoy mına toyxanada. Aǵayinler, azmaz shawqımdı jıynastıramız, aytılıp atqan tilekler Alla taala dárgayında qabıl bolǵay, perishteler qulaqlarına jete bergey deymiz de, tilek náwbetin aq jawlıqlı anajanlarımızdan esiteyik. Marhamat. Apa, tilek aytshı. Al, húrmetli aǵayinler, húrmetli tuwısqanlar, húrmetli Mamıttıń jora-joldasları, mine, búgin biziń Mamıt penen Gúlistannıń shańaraǵında úlken jańalıqlar bolıp atırıptı. Buǵan sebep, mına aqlıqların birewin súnnet ettirip, birewine shashıw toy berip, mine, el-xalıqtı jıynap, dasturxan jayıp atır. Qudayım, dasturxanları toyǵa jayılǵay, toyları toylarǵa ulasqay. Biziń Mamıtjan, Qudayım, aqlıqlarıń ómir jası uzaq bolǵay, densawlıǵı bekkem bolǵay, Qaraqalpaqtaǵı belgili azamatlardıń biri bolǵay. Qudayım, usı shashıwlarıńız shashıwlarǵa ulasqay, usı bawı berk bolǵay bópeniń. Qudayım, ómir jası uzaq bolıp, keynine bópeler ere bergey. Qudayım, Ámirjan qosaǵı menen qosaǵarǵay, úbirli-shúbirli bolıp, keyinlerine ul-qızlar erip ketkey. Qudayım, Ámirdiń aldın Alla taala ashqay, Ámirdiń aldın Alla taala qollap-quwatlaǵay, Alla taala yar bolǵaysań, Qudayım. Ómir til-kózden aman bolǵaysań, Qudayım. Qosaǵıń menen qosaǵarǵaysań. Mine, solardıń jumıslarıńda tabıs bolǵay, isleriń ońına kep, el-xalıqtıń aldında abıraylı azamat bolǵaysań, belgili shıpaker bolǵaysań. Ilayım, so úlken lawazımlarǵa iye bolǵaysań. Mamıt penen Gúlistan solardıń qızıqların, iretların kórip, quwanıp otırǵay. Bizler de soǵan tileklespiz. Qudayım, so balalar baxıtlı bolıp, so toylar toylarǵa ulasıp, hámmeniń úyinde usınday jaqsı niyetler bola bergey. Qudayım, Ámirtayǵa pátiyamdı beremen. Qudayım, óskey, óngey, túbi bir, shaqası mıń bolǵay. Jortqanda jolı bolıp, qıdırata joldası bolǵay. Qáwip-qáterden, til-kózden aman bolǵay. Alla taala aldın ashsın Ámirtaydıń. Ilayım, ministr bolǵay. Apa, áwmin! Apa, áwmin! Raxmet, apamız jaqsı tileklerdi ayttı, molodec. Tochkası tochkası menen, útiri útiri menen abzac kórdiń be? Hár bir dawıslı háripti chyotkiy. Apa, búgingi mına Sultanbektiń súnnet toyı oń bolsın. Awa. Aytayın ba sóylep? Yaǵ, prosto sóylesip ne qılıp atpan da. Apa, usı súnnet toy moshnıy bolıp ótsin be, ya bir túrli bolıp ótsin be? Qudayım, súnnet toyı moshnıy bolıp ótsin. Qudayım, toyları toylarǵa ulasqay Mamıttıń. Moshnıy bolıp ótiwi ushın siz hámme zatqa tayınsız ba? Tayınbız. O, ur shapalaqtı apaǵa, e, mınaw. Apa? Onda bılay qılamız, apa. Toy basına az-maz házil bolsın. Men qaysı tilde soraw bersem, sol tilde juwap beriń. Birinshisi ózbekshe. Shu toyimizning ajoyib bo'lib o'tishi uchun yoshulkan onajonimiz hamma narsaga tayyormi? Bilmeymen ózbekshe. Apa, tayyor deseń boldı, basqa sóylew kerek emes. Tayyormi? Tayyorman. Bitta dana, dana, bir dana, bir dana. Labidan, pardozidan. Razı bolsın, Alla razı bolsın. Minekey, búgingi usı jas úlkenlerimiz qanday kewil keypiyattı kóterip otırıptı. Toylar toylarǵa ulassın deymiz. Al, mınaw endi tilek aytatuǵın apalar, men túsinbey turman. Bizler aǵayinsiz be negizi? Qatnasasız ba bir-birińiz benen? Jaqınlaw-jaqınlaw turmaymız ba? Arańızdan poezd ótip ketken ǵoy. Jaqınlaw-jaqınlaw turayıq. Al, toy tileklerin jalǵastıramız. Marhamat, qudaǵay tárepten kelip otqan jas úlken anajanımız bar, Dámet apa, toyları oń bolsın. Marhamat. Assalawma áleykum, búgingi toy iyeleri, kelip kelgen qonaqlar, hámmeńizge Qudayım usınday jaqsı niyetler nesip ete bersin. Eki jaqtıń qudalıǵı mıń jıllıq bolsın, awılımız abat bolsın, elimiz azat bolsın. Hámme Qudayım búgingi Mırzaev kelgen kúni hámmeńizdiń bala-shaǵalarıńızda sonday bir qutlı jıl bolsın hámmeńizge de. Mine, qudaǵaylar, eki jaqtıń qudaǵayları, Quday bir-birine miyrimli, shapatlı bolsın. Mına kishkentay ósirip otırǵan ul-qızlarıńız, búgingi toydıń iyeleri, kishkentay bóbekler, hámmeńiz usınday toylarǵa jetkere bersin. Qudayım amanlıq, densawlıq bolsın. Mine, eki jaq Qudayım 1000 jıllıq bolıp qatnasa bergeyseńiz, hámmeńizdi de usınday toyǵa jetkere bersin. Seni de jetkere bersin. Qudaǵayǵa ne berip atırmız deyseń? Qulaǵıma kelip, qulaq qudaǵay, salamat bolǵaysızlar. Apa, tilek aytıp ketkennen qaytıp ketiw joǵınan usı jerde turıp turamız. Tileklerimizdi aytamız da, estelik ushın súwretke túsip alamız. Jası úlken analarımızdan toy tilekler dawam etedi. Apalar, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, mine, toyǵa kelgen qonaqlar. Búgin mına qızım menen balamnıń súnnet toyı hám shashıwın berip atqan eken, shashıwları shashıwlarǵa ulassın. Mına jatqarıp atqan balamızdıń bawı berik bolsın, Qudayım ómir jası alıs bolsın, densawlıqları bekkem bolsın, Qudayım barlıq waqıt usı kúni menen aytılǵan tileklerdiń bári qabıl bolıp, usı Gúlistan menen balamız ıratın kórgey usılardıń. Qudayım densawlıqları bekkem bolsın, toyı toyǵa ulassın, baxıtlı bolsın balalar. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, quda-qudaǵaylar, aǵayinler. Mine, búgin Mamıt, Gúlistan, minekey, qos aqlıqlardıń shashıwı eken. Sol qutlı bolsın, shashıwı shashıwǵa ulassın. Sol elge belgili azamat jigitler bolsın. Sol elimiz tınısh bolsın. Oshaq basımız aman bolsın. Sol hár bir shańaraqqa tileymen, toy bolsın. Raxmet. Mine, tilekti Bayan apamızǵa usap aytıw kerek. Az-az aytadı, mine, tırs-tırs etkizip, ya. Toylar toylarǵa ulassın deymiz. Al, endigi tilek náwbeti, minekey, Jámiyla qudaǵayımız bar. Gúlistan apa, eki qudaǵay urısıp qalmaǵan ba? Hesh bir-birine jaqınlamaydı ǵo mına qudaǵay degenler. Aw, bir qudaǵay qudaǵaydı bawırına basıp, toylar oń bolsın dep, bir-biriniń betinen bir ret toqtap tur. Men sóylep bolaman, keyin qoyasań qosıǵıńdı, yaqshı ma? Aynanayın, kómpegim. Eki qudaǵay bir-birin qushaqlap, bir bawırına bassın. Al, toylar oń bolsın. Áy, áne, áne, áne. Salamat bolǵaysızlar. Birewińiz qap-qara, birewińiz sap-sarı bolıp, minekey, toylar toylarǵa ulassın. Qızı bardıń nazı bar dep, Jámiyla apaǵa mikrofondı bereyin ba, ya ulı bardıń toyı bar dep Gúlistan apadan baslasam ba eken? Gúlistan apa sál basa-baslaw bolıp tur. Jámiyla apa, jaqınlań ortaǵa. Toy tilegi ózińizden, marhamat. Assalawma áleykum, búgingi toy mehmanları, aǵayin-tuwǵanlar, quda-qubalar. Mine, qudam, qudaǵayım búgin bir shashıw toy berip atırıptı. Sultan balamızdı súnnet ettirip atırıptı. Úlken azamat bolıp jetissin, ómirde súrnikpesin. Mine, Álixannıń, mine, shashıw toyı bolıp atırıptı. Izine úkeleri ere bersin. Sol ulım, qızım aman bolsın, kúyew balam. Sol ózlerine ónip-ósip, ata-anasınıń aldında aman júrsin, ata-anası olardıń aldında aman júrsin. Ómirde qızıqları kóp bolsın, baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Raxmet. Gúlistan apa, qudaǵayıńız tilekti aytıp bolǵanda mikrofon qaytarıp bermeydi eken, ya? Áketip qala beredi eken mikrofondı ózi menen. Al, Jámiyla apaǵa, minekey, shubalar oń bolsın. Biziń Gúlistan apań usınday jaqsı ádeti bar. Sawǵa salam bergen jaqsı kóredi. Al, minekey, qudaǵayǵa shubalar, basına oramallar. Wa-hey, toylar múbárek bolsın. Áne, jup sálem berip jiberse, tandır shıqqay deseń, ya, oynap aytaman. Házir aytaman, házir aytaman. Azmaz sabırlı bolıp turayıq. Ay, aramızda 253 degen Spark aydap júrgen aǵayinler bar ma? Mámleketlik belgisi 95, háribi qanday edi partiyası? Háripin qaramadıń ba? Háripin kórip qaytıp bar deseń, ya. 95-ten 253 degen Spark iyesi bolsa dalaǵa shıǵıp ketiń. Men mikrofon náwbetin Gúlistan anamızǵa bereyin. Haw, toqtap turıń da, bir tilek aytqannan keyin taqasań ǵo onı. Gúlistan apa, ortaǵa jaqınlań, marhamat. Gúlistan anamızdan kelgen miymanlarǵa, Sultanbek penen Álixanǵa toy tilegi. Assalawma áleykum, áziz, qımbatlı meniń qonaqlarım. Mine, búgin meniń úlken, mine, aqlıqlarımnıń súnnet toyı, shashıw toyına kelip otırǵan ekensizler. Qudayım hámmemizdi usınday aqlıqlarǵa jetkersin, shawlıqlarǵa jetkersin. Tek hár bir ata-anaǵa tilegim, usınday bir balalarınıń quwanıshında baxıtqa bólene bergey, Qudayım. Sol, raxmet hámmesine. Baxıtlı bolǵay balalarım, aqlıqlarım, Qudayım. Al, fotogrupp. Bermenge. Ekewin bir súwretke túsirip jiber, qánekey. Sawǵa-salamlar, minekey, Jámiyla apamız hám qurı kelgen joq tandırshıqqa. Awa, minekey, altın júzik, sırǵalar, brasletler. Toqtap tur, neshe som deydi? Oynap aytaman. Al, sawǵa-salamlar tapsırıp, bir súwretke túsip alıń. Toylar múbárek bolsın, qánekey. Al, qudaǵay apa. Ya, raxmet, raxmet. Raxmet. Ana Gúlistan apam qolına bolmasa, biziń qolǵa boladı, eki márte aylanadı biziń qolǵa deseń, e, oynap aytaman, toylar toylarǵa ulassın. Al, endi, qudaǵaylar, birewińizde shuba, birewińizde, mine, braslet. Ekewin bir súwretke túseyik, qızım qashıp tur, qáne. Eki qudaǵay, jaqınlań, bir adım aldıǵa. Tıńlamaydı eken qızım Gúlistan apa. Jaqınlań. Stop, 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 usı jerde. Bir-biri menen мощный bolıp, anday подружка bolıp, baslarıńızdı dep qosıp pa? Ya, ya, stop, stop, stop. Ol bayaǵınıń modası ǵoy ol. Jiber qoldı. Házir taza moda shıqtı. Jámiyla apa, Gúlistan apa, qollarıńızdı serdechko qılıp turamız, serdechko. Oy, mınaw. Apa, mınaw júzi. Way, way, mınaw. Mine, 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 qara, mine, mine. Pomidor bolıp ketti ǵoy mınalardiki. Ay, túsirshi, muzıka maestro, túsir. Bir kese shay ishkim keler, seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Raxmet. Al, aǵayinler, endi общий bir súwretke túsip alamız, sonıń menen toydı baslaymız. Qánekey, tilek aytqan apalar, aǵayin-tuwısqanlar, jaqınlań, fotograf, kel qáne. Apaları menen bir estelikke súwretke túsemiz de, toyımızdı baslaymız. Qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolsın toylarıńız, toyxanaǵa jarasıp tur, Ájiniyaz, nur jamılǵan boylarıńız, deydi. Toylar múbárek bolsın. Estelik ushın súwretlerge túsip alamız, marhamat. Qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolsın toylarıńız. Ey, qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolsın toylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı. Toylar múbárek bolsın. Raxmet. Apa, boldı. Endi búgin tansı oynap beresiz be, qosıq aytıp beresiz be? Awa. Oy, oy, qoy. Танцуем deseń, танцуем, apa, yaqshı ma? Toylar, toy. Mına apama járdemlesip jiberiń, qánekey. Ákelgen apalarımızdı, minekey, óz orınlarına jayǵastıramız, toyımızdı ashıq dep járiyalaymız. Toydıń basında kishkentay balalarǵa бесплатный подарка bar. Birinshi orınǵa A11 degen telefon bar. Kishkentay balalarımızǵa podarkaǵa telefon qoyıppız. Meniń qasıma úshke deyin sanayman. Kim kelse, soǵan birinshi orınǵa telefon beremiz. Úshke deyin sanayman. Bir. Kishkentay balalardıń barlıǵı kelemiz. Sultan, ke. Eki. Kishkentay balalar kelemiz. Eki yarım. Ding, ding, kel. Juwır, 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 juwır. Assalawma áleykum. Amansızlar ma? Bratan, shaqırıp atır sen, bratan. Allo, júr. Barasań ba? Иди сюда. Barmaydı, oybay. Mınalardıń bári baratınlar ǵoy, anaw barmaydılar. Так, balalar, смотрите меня. Maǵan qaraymız. Toyǵa keldińiz ba? Awa dewimiz kerek. Bárimiz birdey qılıp, bir dawıs penen. Toyǵa keldińiz ba? Esitilmey atır-aw. Men qulaǵım awırıp qalǵan ba? Ya? Seniń qızıń ba? Óziń hám turshı qasında. Так, basınan baslaymız. Awa qılıp birdey. Toyǵa keldińiz ba? Молодец. Toyǵa kelip awqat jedińiz ba? Kola ishtińiz ba? Молодец. Bárekella, yaqshı ma? Bravo, sizlerdey balaları bar ata-analar baxıtlı shıǵar. Endi, balalar, kim papasın jaqsı kóretuǵın bolsa, men dep aytıw kerek. Házir men bir shetten sorayman. Demek, balalar, kim papasın jaqsı kóredi? Ana bala aqırında qaldı. Balam, qosılıp turayıqshı ma? Kim papasın jaqsı kóredi? Kim mamasın jaqsı kóredi? Kim apasın jaqsı kóredi? Kim túnde súyip shıǵadı? Qoy, al, qoysa, aytpa. Al, balalar, bir, eki, úsh deymen, mamanıń betin bir ret súyip qaytıwımız kerek. Bir, eki, úsh, kettik, mamanıń betin súyip qaytqaylı. Tez-tez, hámme mamasın bir súyip qaytsın. Juwır, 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 mamanı súyip qaytamız, mamanı súyip qaytamız. Juwır, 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 juwır. Ay, молодец, maman, súyip qaytamız. Raxmet. Hámme súydi me? Hámme súydi ǵoy, ya? Endi ekinshi shárt mınanday. Hámmeńizdiń mamańız sizlerdiń betińizdi súyiw kerek. Súygende toqtap tur. Birinshi pomadasın alıp, awzına jaǵıw kerek. Keyninen sizlerdi pomada menen súyiw kerek. Kimniń betinde pomada joq bolsa, sol oyınnan shıǵıp ketedi. Túsindińiz ǵo? Bir, eki, úsh, kettik al. Pomada menen. Súy. Súydir. Juwır, juwır, juwır. Ay, Janım, Sultanbek túsinbey atır, ne bolıp ketti mına betim dep, ne mınaw. Kele qoyıń, qánekey, hámme súydirdi me? Ay, bárekella. Endi keyingi shárt, hámmemiz juwırıp barıp, ana fotograftıń betin bir súyip qaytamız. Kettik! Oynap aytaman, oynap, oynap aytaman, oynap aytaman, aw, oynap. Birewdiń papası ǵo ol. Meniń qasıma kelemiz, balalar, tez-tez meniń qasıma, meniń qasıma. Kloun shaqırayıq. Keliń, artımızǵa aylanamız, artımızǵa aylanamız. Ana qapınıń ishinen házir toyxanaǵa kloun kirip keledi. Kloundı shaqırıwımız kerek. Hámmemiz birge "Ayaz ata" degendey qılıp shaqıramız. Yaqshı ma, balalar, ke. Janım deydi. Maqsım aǵa, júriń, kele qoyıń, yaqshılı. Ke, jaqınla. Tayın bolsaq. Ayaz ata! Ayaz ata! Ayaz ata kelip tursa, ya, rastan hám, ya, janım deydi. Ortada Kepa Show multfilm animatorları. Balalarımızdı quwantıw ushın kloun búgin toyımızda xızmette. Shapalaq turamız. Shapalaq, balalar. Baha. Kloun unadı ma sizlerge? Unaǵan bolsa, bir shapalaq urıp qoyıń kloun ájaǵaǵa, ya? Nókistegi sóylemeytuǵın kloun usı. Sóyleytuǵınlar ne qatedi? Al, tórlep ketemiz, balalar. Endi tórleymiz, tórleymiz. Endi sizlerge Kepa Shoudıń multfilm animatorları kelip otır. Marhamat, ortamızda Kepa Shou multfilm animatorları. Maestro, muzıka. Qayt merekege barmaǵa, qızlar talap etken eken. Eń úlkeni meniń dayım, atın sorasań Biybayım, Sárdar jeńgesi Gúlayım. Shóldey me suw deymen, aq boz attı quw deymen, suwlıǵında suw iship, namısqa beldi buw deymen. Awıl-aymaq quwansın, qolımda tur tuw deymen, shabandoz qız Periyzat, aydındaǵı quw deymen. Shól jániwar suw deymen, báygi ar-namıs tuw deymen, aq boz at qız dáryadan aǵıp turǵan suw deymen. Qayshı qulaq alǵa bas, bolıp tur ǵoy artalas, jılawın jazır shabandoz, shaba bermey jantalpas. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Motherfucker, gentleman. I'm a, I'm a, I'm a motherfucker, gentleman. I'm a, I'm a, I'm a motherfucker, gentleman. Girl, you crystal, el шантон моё, мечтал теперь моё. Прочнота, прочно, прочнота. Girl, you crystal, el шантон моё, мечтал теперь моё. Прочнота, прочно, прочнота. Girl, you crystal, el шантон моё, мечтал теперь моё. Salamat bolǵaysızlar. Al, animatorlar, tórge óte berseńiz boladı. Balalarımız benen oynaymız, estelikke fotosúwretlerge túsemiz. 975 atlı, 975 nomerli Nexia 1 avtokóligi bolsa, dalaǵa shıǵıp ketiwińizdi ótinish etip soraymız. 975. Hám de biz ortamızda restoranımızdıń shıraqların jaqtılandıramız. Ájiniyaz Fonjay restoranımızda, Karavansaray toyxanamızdıń ájayıp shıraqların jaqtılandırıp, ortamızda Áliyxan balamızdıń tusaw kesiw toyın baslayıq. Qánekey, tusaw kesiwge tayın bolǵan barlıq gilemleri bolsa, tay-tay jazıwları bolsa alıp kelemiz. Búgin tusawdı Kazbek degen jiu-jitsu sportınıń ustası kesedi. Kazbekjan, иди сюда. Shapalaq. Aynalayın, janım balam, qılıqları, erke ǵanam, erkeligi. Jarasadı saǵan jawdıraǵan tay-tay jazıw degen bılay qarap jayıladı, ájapalar. Bılay qaraymız. Tay-tay jazıwda negizi mına jaqqa qaratıwımız kerek. Sál burıp jiberiń, ya, mına tuwrıǵa qarap. E, salamat bolǵaysızlar. Áne, endi durıs boldı, saw bolǵaysızlar, salamat bolǵaysızlar. Tay-tay jazıwlar jayıldı. Jaqsılap, jaqsılap, asıqpaymız. Asıqqan shaytannıń isi deydi. Asıqpayıq, qánekey. Al, tay-tay jazıwlar tayın, tusawdı kesetuǵın Kazbek mırzamız tayın. Jiu-jitsu sportı boyınsha master-klass ótetuǵın. Ya, julqıy bermese? Janım deydi, kel ózim. Áne, Kazbek ajaǵası kesetuǵın kelmey, úlken bir ajaǵa keletin shıǵar desem, janım, óziń tusawıń kesildi ma? Tak, endi, aǵayinler, Áliyxan degen jigitimiz qayaqta? Krassavchik Áliyxan uyıqlap qalmay turıp, Ámir menen Gúlbanu ortaǵa kelemiz. Endi tusawdı kespesten aldın usı Kazbek degen ajaǵası keseyin dep atqan eken, Kazbekten bir úkeńe degen bir-eki awız tilek aytıp jiber, Kazbek, marhamat. Mennen asqan chempion bol. Kóplegen ellerge bar. Mennen asqan sportsmen bol, kóplegen ellerge bar dep atır. Quda qálese, usı balamız házirgi kúnde Amerika, Dubay, Rossiya, Koreya mámleketlerinde jiu-jitsu sportı boyınsha elimizdiń, xalqımızdıń bayraǵın joqarıǵa kóterip júrgen Kazbek degen bala kesip atır. Prostoy bala emes bul bala. Bul bala sportsmen jigit. Al endi mınaw ne, anaw 50 000 som menen mashinanıń kilti bolǵanı ma? Sonsha way-wuu dep atqan bolǵanı ma? Ana somdı ap tasta, qoysań dollar qoy, 100 dollar qoysa, qoysań, ana somdı ap tasta. Mashinanıń kilti, nan qayaqta? Nanday mazalı bolsın dep, mashın qayaqta? Jáne ne qoyamız? Boldı ma? Dım bir iysa joq pa, mına jerge qoyadı? Maestro, qoy, telefondı qoyma. Nan-pan joq pa? Bawırsaq, nan. Erkelep oyna, oyna, oyınǵa sen toyma. Erkelep aldımda oyna, shadlanıp oyna, oyna. Meniń balam, balam, aqılım danam. Raxmet. Al, endi mınan qarań, aǵayinler. Bizlerdiń Áliyxan balamız ele birge shıqqan joq, kishkentay. Házir qorqıp ketiwi múmkin. Sál artlaw turayıq. Ájapa, barmaǵıń kirip keter-aw awzımızǵa, aspanlaw. Artlaw turıń, artlaw, toqtap turıń. Ortanı ashıp alayıq, aǵayinler. Ókpelemeń, men sóytip qaytıp sóyleymen. Ortanı ashıp alayıq, ortanı ashamız. Kazbek tilegin ayttı. Usı jerde shashıw shashatınlar qayerde tursız? Shashıw qayaqta turıptı? Shashıwlar, qoldı kóterip jiberiń. Shashıw shashatın apalar. Shashıwdı ele mınaw bir ózi júgirip júr ǵoy, mınayaqqa, mınayaqqa, mınaw ne? Endi házir Áliyxannıń tusawın kesemiz, odan keyin Áliyxandı barıp otırǵızamız. Áliyxan bir zat ustaǵannan keyin papa-mama kóteremiz. Odan keyin shashıw shashılsın, yaqshı ma? Bolmasa ortaǵa shashıw shashsaq, Ámirdiń ústine minip ketiwimiz múmkin. Al, ehe-he-he-hey! Mamıt aǵamnıń Alladan sorap alǵan aqlıǵı Áliyxan degen balamızdıń tusawı kesileyin dep atır, aǵayin. Usı balamızdıń húrmetine qol shapalaq, xoshamet urıp jibereyik. Keleshegiń aydın bolsın, janım. Ata-anańa usaǵan jaqsı adam bolǵaysań. Al, bismilláhu rahman rahim dep, Kazbek, basla. Qoy jerge, ásten qoy jerge. E Alla, úlken azamat jigit bolǵaysań, densawlıǵıń zor bolǵay, 12 músheń aman bolǵay, qaraqalpaq xalqınıń batırı bolǵaysań. Kazbek, qorqpay kese ber. Tilegim bol ómirde, tusalmasın qadamıń seniń. Táy-táy, balapanım. Ásten otırǵız. Qolınıń qasına jaqınlatıp qoy, ózi aladı. Otırǵız, otırǵız, otırǵız. Ana zatlar jaqınlat. Aynalayın, táy-táy, balapanım. Ayaǵınıń astına jaqınlatıń, ayaǵınıń qasına. Qolı jetetin jerge. Birewin aladı házir ózi. Qarap tur, házir birewin aladı, tandır shıqqay. Al. Qandı ólsheytuǵın ba? Kóter, medicina! Al, shashıwlardı shash. Medik boladı, Quda qálese, balamız. Táy-táy basıp kelshi janıma. Ay, bárekella, bárekella, minekey. Aw, biziń Mamıt aǵamnıń aqlıǵı ortamızda. Qaz-qaz basıp kórshi taǵı da. Táy-táy, balapanım qaz-qaz, botaqanım bayqap, qadamıńdı bas, aynalayın. Raxmet. Al, minekey, Áliyxan bala, Aytajaqpan, sonı, aw, aw, ásten, haw, aytamız ǵo, kúyip-pise bermeń de, haw. Áliyxan balamız, minekey, júrektiń qan tamırın tezlesetuǵın, sonı ólsheytuǵın medicinalıq ásbaptı alıp atırıptı. Quda qálese, usı balamız elimizge, xalqımızǵa xızmet kórsetken medicina xızmetkeri bolǵaysań, kúshli doktor bolǵaysań. Kimseń doktor dese, Áliyxan doktor dep júrgeymiz. Alıs kúnlerge jeteyik. Endi mına tusawı kestirgen balaǵa, tusawdı kesken balaǵa bir sawǵaları boladı, tapsırıp alıwǵa ruxsat soraymız. Al, birinshi biziń Kazbekke podarka beriń. Muzıka, maestro, Kazbektiń podarkaları. Kazbekke berip qoyıppız, áke, qaytadan beremiz. Stop, Kazbek saǵan podarka berdi ma, bermedi ma? Bermedi. Ay, al, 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 bermedi dep ayttı, al. Kazbekjannıń sawǵalarına keyin, maestro, muzıka, marhamat. Bala aldamaydı. Way! Ap kel Kazbektiń sawǵasın. Janıńa bara beremen. Raxmet. Raxmet. Ákelgennen keyin bir 200 áke, 100 degen ne boladı endi? 100 shıqqan jerden 200 hám shıǵadı deseń, ya? Oynap aytaman, aqshada turǵan áńgime joq. Balam, joytıp alma, qaltańnıń tórine sap qoy, yaqshı ma? Al, endi bárimiz bir dana súwretke túsip alayıq, qánekey, Amir, Gúlbanu, Gúlistan apa, bárimiz jaqınlap, estelikke súwretke túsip alamız. Xızmetińizde Karavan Saray toyxanası professional fotograf jigitleri. Tusaw kesilgennen keyin bir súwretke túsip alamız. Marhamat. Qızlardıń kóp ishinde baǵda gúlge talasar súygenim joq ishinde, kórgen kózim. Qosıǵı tayın ba Kazbektiń? Súygenim joq ishinde, kórgen kózim qamasar. Baǵında júrgen dilbar. Kazbektiń qosıǵı. Saǵan aytar sózim bar. Baǵımda júrgen dilbar, saǵan aytar sózim bar. Sen ushın qosıq jazar, kewlime berme azar. Endi mına tusaw kesken balamız Kazbekjan, kelip ortaǵa, bir qosıǵıń bar eken, ya? Qosıǵın bermedi dep atır ǵo muzıkantlar. Berdińiz be, bermedińiz be? Kazbekjannıń qosıǵı tayın ba? Timur aǵa berdi me telefonnan? Bir awa, yaq dep basımızdı qıymıldatıp jiberiń ara-tura. Salamat bolǵaysań. Al, áziz miymanlar, minekey, Kazbekjan. Kazbekti podderjka qılıp, balalar, jıynalıp turamız kelip. Kazbektiń qasına hámmemiz jıynalıp, náwbetti tusawdı kesken sportsmen jigitimizdiń jáne bir qosıǵı bar. Ortada Kazbek sportsmen. Marhamat. Birinshiden, ne jaman, ósek jaman-aw, ekinshiden, súymegen tósek jaman-ey. Er jigittiń oyında bolmasa óner, bári jaqsı kóriner alǵashqı qıyal. Kúmis quman-ay, otta turǵan-ay, aynanayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Bekzatlarım-ay, Jekzatlarım-ay, Jekzat bolıp awılıma kep jatqanım-aw. Raxmet. Kazbekjannıń qosıqları tayın bolaman degenshe basqa da qosıqlarımız jańlap turadı, áziz miymanlar, marhamat. Kazbekjan, toylar toylarǵa ulassın deymiz, marhamat, ájayıp namalarımızdı bárshe toy miymanlarınıń húrmetlerine. Kazbektiń qosıǵı ele tayın emes. Toylar múbárek bolsın. Marhamat, maestro. Sırlı názer kózdiń qumarı yańlı, jan dúnyamdı berermen, júzi gúl yańlı. Janım shiyrin sózdiń qurbanı yańlı, misli juldız kibi gúllener yarım. Gúlim, gúlim, perishte gúlim, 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 júzim gúlim. Raxmet. 920 qara Jentra dalaǵa shıǵıp ketemiz, qánekey. Mámleketlik belgisi 920 qara Jentra. Toylar oń bolsın. Shın mehirge tolı kúler kózleriń, ádiwlep qásterler, abaylar meni. Gúlim, gúlim, perishte gúlim, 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 júzim gúlim, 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 perishte gúlim, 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 eh, júzim gúlim. Gúlim, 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 gúlim. Kalbini kırdım bin defa, sakın dönme ardına. Son kez geldim kapına, tüm aşkların adına. Qaytada teńiń men ǵana. Abbas. Abbas. Jarım sen ǵana. Sennen basqa hesh kim joq. Júregime kel qara. Yeminlerle gideni, tövbelerle döneni, Allah affeder mi senin gibi seveni? Yeminler benim, tövbeler senin, ne oldu? Gücüne mi gitti, başrol gitti, film mi bitti, ne oldu? Zoruna mı gitti? Yeminler benim, tövbeler senin, ne oldu? Multfilm qaharmanları, endi bir Kazbektiń hám qosıǵınan bir oynap beresiz, Quda qálese, mine, Kepa Show multfilm animatorları toyda xızmette. Búgingi toyımızdıń jiu-jitsu sportı boyınsha dúnya arenalarına shıǵıp, qaraqalpaqtıń bayraǵın kóterip júrgen sportsmen jigitimiz, tusawdı kesken Kazbekjannan bir sawǵa. Maestro, muzıka, marhamat. Anajan, oynap kúlshi toyıńda, bolmasın qayǵı-oyım oyımda. Baxtım dep baǵalay, sen quwanıp qalarday, erekshe sıy jasayın toyıńda. Ey, baxtım dep baǵalay, sen quwanıp qalarday, erekshe sıy jasayın toyıńda. Anajan, oynap kúlshi toyıńda, bolmasın qayǵı-oyım oyımda. Baxtım dep baǵalay, sen quwanıp qalarday, erekshe sıy jasayın toyıńda. Ey, baxtım dep baǵalay, sen quwanıp qalarday, erekshe sıy jasayın toyıńda. Qalandarovlar shańaraq atınan ájayıp namalarımız jańlaydı, marhamat. Qalandarovlar shańaraq atınan esitemiz. Toylar múbárek bolsın. Kazbekjan, dawıslarıńa kóz tiymesin, hawazıń jańlay bersin, marhamat. Endi ájayıp namalarımız boladı, bárshe miymanlarımızdı jáne de oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip qalamız. Gúlistan apamızdıń sińlileriniń sawǵa salamları bar eken, marhamat. Tapsırıp alıwǵa ruxsat beremiz. Toylar múbárek bolsın, Ájiniyaz ash. Toyxanamızdan bárshe toy miymanları, qala berse, Qalandarovlar shańaraq atınan ájayıp namalarımızdı jıyamız. Toyxanamızdıń áziz miymanı bárshe Qalandarovlar shańaraq atınan jıyamız. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Salamat bolǵaysızlar. Toyxanamızdıń bárshe miymanlarına húrmetlerine marhamat. Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artistler búgin toyımızda miymanda, marhamat. Men mikrofon janına elimizdiń, xalqımızdıń súyikli ustazı dep aytsaq ta boladı. Estrada jónelisine kóplegen qosıqshılardıń ustazı, hámmemizge tálim-tárbiya berip kiyatırǵan ónerdegi hám de ómirdegi ustazımız, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Dálibay Mámbetmuratov aǵamızdı ortamızǵa mirát etemiz. Toylar múbárek bolsın, ustaz, marhamat. Assalawma áleykum, áziz doslar. Assalawma áleykum, húrmetli toy miymanları. Búgin endi Kárimovlar shańaraǵında úlken toy. Súnnet toy túrkiy dúnyasındaǵı toydıń eń bası. Awa, balanıń qolın hadallaw deydi, balanı musırman qılıw deydi. Súnnet qılıp atqan jigit úlken jigit bolsın. Awa, kem degende siz zalǵa kelgen insanlardıń baǵ-dáwletin bersin, babalarınıń baǵ-dáwletin bersin. Toy toyǵa ulassın. Mamıt penen Gúlistannıń berip atqan toyları. Toy qutlı múbárek bolsın, ázizler. Kózim yardıń gúldey júzine tústi, jazǵan júrek bawırım úzile tústi. Íshqı qayttan meniń izime tústi, muhabbat isimli qız edi Aqquw, Aqquw, Aqquw. Muhabbat isimli qız edi Aqquw. Aytayın kóksimdi dártler tilgenin, joqlap sarǵaydı ǵoy kewil gúllerim. Aytayın kóksimdi dártler tilgenin, joqlap sarǵaydı ǵoy kewil gúllerim. Júzgen aydınların bilmedim, Muhabbat isimli qız edi Aqquw, Aqquw, Muhabbat isimli qız edi aqquw. Qısqı kúni shalaq taralmaǵan at, qardarına jetip baralmaǵan qız. Qısqı kúni shalaq taralmaǵan at, qardarına jetip baralmaǵan qız. Yar árman mánzilinen talǵan qanat, Muhabbat isimli qız edi aqquw. Aqquw, aqquw, Muhabbat isimli qız edi aqquw. Aqquw, aqquw, Muhabbat isimli qız edi aqquw. Aqquw, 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 aqquw. Kúygelek kóbik kózleri, shiyrinen sheker sózleri. Húr kibi báhár júzleri, gúlziyba qıza gúl yańlıdı. Qası jayday kirpigi ol, al, hesheriniń múltigi joq. Merekede ataqlı shoq, kórkemligi gúl yańlıdı. Merekede ataqlı shoq, kórkemligi yoq gúl yańlıdı. Gele Láylim, pálek ómirim, sen hám yandıń, men hám yandım. Sen hám yandıń, yandım, men hám yandım, yandım, sen hám yandıń. Gúlziyba qıza gúl yańlıdı. Qarshıǵaday qıyalanıp, iytergedey moynın salıp, hár qádeminde jan alıp, periniń kórki yańlıdı. Yupqa dodaq, bedeni aq, álámetler salıp qulaq, tawdan aqqan yaki bulat, shıldır aqqan ol suw yańlıdı. Tawdan aqqan yaki bulat, shıldır aqqan ol suw yańlıdı. Gele Láylim, pálek ómirim, sen hám yandıń, men hám yandım. Sen hám yandıń, yandım, men hám yandım, yandım, sen hám yandıń. Gúlziyba qıza gúl yańlıdı. Aldıńa men hám yandım, sen hám yandıń, yandım men hám yandım, yandım sen hám yandıń, yandım men hám yandım. Gúlziyba qıza gúl yańlıdı, Gúlziyba qıza gúl yańlıdı. Toy toyǵa ulassın, baylar baxıtlı bolsın. Raxmet. Salamat bolǵaysızlar, bárshe miymanlarımız, húrmetli marhamat, jáne de ájayıp namalarımızdı, toy toyday bolsın, toylar oń bolsın, qánekey. Ortanı qızdırıp oynaymız, toylarımızdı baslaymız, restoranımızdıń shıraqların sóndiremiz, qánekey. Sorawları boyınsha ortamızda Qalandarovlar shańaraǵı atlarınan ájayıp namalarımızdı esitemiz. Wah, hey! Marhamat, bárshe oynayman dep qonaqlarımızdıń húrmetlerine. Güley rumalına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına. Toyxanamızdıń áziz miymanı Gúlistan apamızdıń bárshe dosları, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip qalamız. Marhamat. Osmondagi oyim degan eding-a, go'zallikka boyim degan eding-a. Gúlistan apamızdıń bárshe qurbı-qurdaslarınıń sorawları boyınsha, qánekey, toyxanamızda ózbekshe ájayıp namalarımız benen. Oynaǵan adamlardıń úyinde toy bolsın. Qayerlarga ketib qolding, yorim, meni tashlab kelmaysan? Ura, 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 yongan yuragim, bilmaysan. Ura, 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 kuygan yuragim, sezmaysan. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla? Yo'llarimda devonadek yurmay qo'yding, darvozamga kechalari kelmay qo'yding. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim, ne bo'ldi, so'yla? Nega endi qo'ng'iroq qilmay qo'yding? Nega endi erkalab suymay qo'yding? Ey! Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńda Reabilitaciya orayı nevrologiya bóliminiń sorawları boyınsha marhamat, ájayıp namalarımız toyxanamızda. Reabilitaciya orayı nevrologiya bólimi esitemiz. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Nevrologiya bólimi esitemiz. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Reabilitaciya orayı nevrologiya bóliminiń sorawları boyınsha marhamat, esitemiz. Весёлые девчонки. Ortanı qızdırıp oynap atqan bárshe nevrologiya bólimi, reabilitaciya orayı esitemiz, marhamat. Коралловые губки, коротенькие юбки, горячие малютки, уже вторые сутки сводят с ума. Эй, киски-лапочки, идите скорей сюда, танцевать, словно бабочки, будем, будем до утра. Эй, киски-лапочки, идите скорей сюда, танцевать, словно бабочки, будем, будем до утра. Устали все девчонки, устала и гитара. Мы только этот парень усталости не знает. А кому какое дело, что тело загорело, и море закипело, и с неба улетела даже луна. Эй, киски-лапочки, идите скорей сюда, танцевать, словно бабочки, будем, будем до утра. Эй, киски-лапочки, идите скорей сюда. Сәнісің осы бір тойдың, сен үшін, құдаша, модный болдым, модный болдым. Ортамızda qızlar oynaydı, bárshe toy miymanlarına marhamat. Oynaǵan qullar sharshamasin, toylar múbárek bolsın, marhamat. Súyiktim desem. Mehribannıń bárshe doslarınıń sorawları boyınsha sheshemiz. Jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Sózimniń qısqası, я тебя люблю. Если ты хочешь, saqıyna куплю, saqıyna куплю. Qudasha, ońasha sózim bar saǵan, súyemen ózińdi, qulaq sal maǵan, senshi maǵan. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Saz sáwbetimiz dawam etemiz. Sorawlar boyınsha marhamat, Bakirovlar shańaraǵınıń atınan eshitemiz. Aha! Toyxanamızdıń áziz miymanları, Bakirovlar shańaraǵı atlarınan ájayıp namalarımız boladı, marhamat. Bárshe Bakirovlar eshitemiz, wahay, toylar oń bolsa. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar, oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar, oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Hámme juwırıp shawıp, miymannıń kewlin tawıp, aǵayin júr, qońsılar júr, birgelikte toy sawıp. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. Jeńgeylerim shap-shaqqan, tandır-tandır nan japqan. Jeńgeylerim shap-shaqqan, tandır-tandır nan japqan. Miyman kútip, toy salıp, kewillerge jol tapqan. Qonaq kútip, Toy sawda kewillerge jol tapqan. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń láskige, kórgen kózdi kúydirip. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń láskige, kórgen kózdi kúydirip. Dayısınıń toyında jiyenler el bolajaq, baqsınıń baslamasın jiyenlerim alajaq, baqsınıń baslamasın jiyenlerim alajaq. Hey! At qosıptı aylawǵa, tulparına gápim joq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Bota tatıw gúlleler, bas palwanǵa talaban. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Hey! Quda degen mıń jıllıq tat basında sanalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Ǵáziynesi Qudaydıń bolsa elde toy bolsın. Tilegimiz ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Tilegimiz ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Hey! Keliń qáne hámmemiz toydı toyday toylayıq. Shoq jigitler yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shoq jigitler yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Saz sáwbetimiz dawam etemiz, marhamat. Sorawları boyınsha Ellikqala Ses kollektivtiń húrmetlerine marhamat. Ellikqala Ses kollektivtiń atına yoshımız, aha! Jannan ayyara, Turan qulan qız eli, shabısqan seni jayrana. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, shabısqan sen jayrana. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, shabısqan sen jayrana. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, shabısqan sen jayrana. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan Kórdim de birden qadaldım. Urladı este janarıń. Sumdıq ǵoy mına biyleriń. Janıńa tayaw baraman. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. 90da 70 ekenseń, sen ózgelerden bótenseń. Shekerge teńey almayman, ey, sen tek meniń menen teńseń. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar. Toyxanamızdıń áziz miymanı Qalandarovlar shańaraq atlarınan Esjanbız, marhamat. Qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Jáne de sorawlar boyınsha marhamat, policiya kollektiv kuxnyanıń sorawları boyınsha shamız, marhamat, kuxnyanıń qızları shamız. Ortamızdı qızdırmay atqan bárshe policiya kollektiv kuxnyanıń sorawları boyınsha shamız, marhamat. Ariqlarda loyqa suvlar oqar edi. Menga o'sha, o'sha janzik yoqar edi. Daraxtlarda gullar kurtak ochar edi. Lablaridan o'pgim kelar, shunaqangi shakar edi. Janze, janze, janzera, meri ashiq masti mastida, pyar dil, dil, dil divana. Janze, janze, janzera, zireklaringni jilosidan, ko'nglim to'lar soching tolisidan. Aybing seni onang chiroyli tuqqan, Janzi jonim. Shamol essa shamoldan, daryo toshsa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashk qilaman, rashk qilaman-da. Janze, janze, janzera, meri ashiq masti mastida, pyar dil, dil, dil divana. Janze, janze. Kuxnya kollektivi, policiyanıń sorawları boyınsha marhamat. Policiya kollektivi, kuxnyanıń qızları shamız. Oho! Meri ashiq masti mastida, pyar dil, dil, dil divana. Janze, janze, janzera. Janze, janze. Dardimni bilmay sevgim yig'lar, peshonangda sendur yig'lar, yuragingda kimdir yig'lar. Gapirmaysan, gapir, Janze. Janze, janze, janzera, meri ashiq masti mastida, pyar dil, dil, dil divana. Janze. Policiya kollektiv, kuxnyanıń qızları qayda? Kuxnyanıń qızları, молодцы, shamız, marhamat. Ay, bárekella, ház ettik ǵo, tandır shıqay barma, mına oynaǵan ayaq qollarıńız sharshamasın, kuxnyanıń qızları, ulıwma gáp bolıwı múmkin emes, mine. Salamat bolǵaysız. Al, endi ortada sol oynaǵan qızlarǵa sawǵa bereyin dep, Gúlistan apa bazarǵa barıp, qımbat bahalı sawǵanı alıp, ishinde bir erkekke beretin zat joq, mınan qarasa, gileń kuxnyanıń zatları. Chaynek, posuda, masuda, Tefal. Ну, мы начнём сегодняшний конкурс. Конкурс называется «Gúlistan apa». Музыка, маэстро. Gúlistan apa. Gúli apa, oń bolsın. Shapalaqlar bop tursın. Gúlistannıń toyında kuxnyanıń qızları qayda? Jámiyla apa, oń bolsın. Jámi apa, oń bolsın. Áwmiyin dep otıra bermey, keshirshi, Jámiyla apa dep shaqırıp atırmız sizdi. Самая красивая qudaǵay, Jámiyla! Muzıka. Mına qosıqqa qaytıp shıǵadı endi sonda. Dep shıǵa almaydı ǵoy bul. Qıyamet ǵoy. Jámiyla apa, siz mına jaqtan kelesiz. Gúlistan apa, siz mına jaqtan kelesiz. Kimniń maması kúshli eken, kóreyik. Qudaǵaydıń tandırın shıǵarıp jiberip, oynap jiberiw kerek bolıp tur. Tak, Jámiyla kúshli degenler поддержка berip jibereyik. Jámiylaǵa shapalaq. Quday kóp bolsa, eki stol, anayaqta bir adam bar bolǵan, az qara. Gúlistan apaǵa поддержка bar ma? Úy bizlerdiń úyimizde bolıp atır da toy, sodan keyin ǵo. Al, muzıka maestro, eki qudaǵay, kettik ortaǵa. Tost aytayıq endishi osınday da, ya. Sen qızıńdı alıp otpa. Sen qızıńdı alǵan bolsa, sen barmashı, ózi keledi ǵo, sen qızıńdı alıp otır ǵo. Ózi kelsin, qızı bardıń nazı bar deydi. Apa, qudaǵaydıń настроениесин kóter, kóylegiń чёткий bolıp tur, mınan qara. Hesh kimde joq mınanday kóylek, aw. Qızdı alaman degenshe qızdıń úyi jalınadı, qızdı, bileseń be sonı? Qızdı alaman degenshe anaw-mınaw deydi, siz hám bir zat aytıp jiberiń. Yaq, ol neden óttik ǵoy endi. Yaq, ol neden óttik, anaw-mınaw dep понтоваться etip atır anaw. Áy, ekewimiz hám juwırıwımız kerek. Óletin boldım ǵoy ekewińizdiń ortańızda. Ekewińiz hám oynay qoyıńshı, muzıkanı jiber. Kettik al, qudaǵaylar. Jámiyla apa, bas. Tek saǵan jarasadı maqtanıw. Gúlistan. Ármanım óziń menen baxt tabıw, Tatarıw. Kim kúshli? Kim kúshli? Ayǵa da barar em. Juldızday janam ey, kúnde sen kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de. Raxmet, ásten, haw, ásten, haw, ásten, gúresip ketersiz, haw, ásten, tandır shıqqay. Apalar, kelemiz ortaǵa, minekey. Tak, ortaǵa eki qudaǵay shıǵardım. Oń qaptalda Gúlistan, shep qaptalda Jámiyla apa, keliń. Jámiyla Чёрный пантера degen usı boladı, qara kóylekti kiyip. Tak, qızıńızdıń atı kim? Qızımnıń atı Mehriban. Shaqırsańız kele ma? Keledi. Shaqırıń. Mehriban! Sóytip hám shaqırasız ba? Ol siziń qızıńız ǵo. Mehriban! Klasstaslar qayda? Mehriban! Klasstaslar qayda? Mehrige shapalaq qayda? Raxmet. Qudayǵa shúkir, bizlerde de qız bar, ya? Usı úydiń tabaǵın juwıp otırǵan, usı úydiń, mine, Gúlistan apasınıń ayaqlarına massaj islep otqan. Jámiylanıń qızınıń atı kim? Gúlbanu. Shaqırsańız kelmey ma dedim, ya? Gúlbanu qayda? Jaqsılap. Gúlbanu! Shımkenttiń qızları ziń, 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 ziń. Shay pitege kiyatqanday bolıp kiyatsań ǵo. Mamań shaqırıp atır, qayttan kel bar, qayttan. Давай, давай, давай. Назад, назад. Eneńe qarama, qorqpa, eneńnen qorqpa. Men hám qorqıp turıppan eneńnen. Kete ber arman. Tak, ortaǵa usı toydıń, usı shańaraqtıń aǵı menen qarasına qarap otqan, ata-enesine, qala berse, Ámirdiń oń jaǵı menen shep jaǵında júrip, usı shańaraqtıń baxtı qılıp otqan Gúlbanu degen qız, ortaǵa, muzıka, shapalaq! Stop, oy. Haw, mınaw oyna deseń, rastan hám oynadı ǵo mınaw. Tak, jaqınlaymız. Kimniń komandası kúshli? Házir ekewińiz oylasıp, aǵayin-tuwısqanlardan birewdi shaqırasız. Танцевальный bolıw kerek. Oynaǵanda tandırın shıǵarıw kerek. Stoldıń ústine minip ketip oynaytuǵınlardan. Qudaǵay tárep, utılıp qalmayıq. Ekewińiz oylasasız da aǵayinlerden. Demek, eki tárep jarıstıramız. Birinshi bolıp Gúlistannıń komandasına. Haw, sizler quwıp kete beredi ekensiz, ya? Спокойно bir jerde turıp oynayıqshı, Gúlistan apa. Anaw súyrep atır, shıq, shıq dep. Oybo. Oybo, ásten, ásten, oybo. Sen májbúriy ijrada islewińiz kerek eken da, ekewińiz. Tak, atıńız kim boladı? Aysara. Kim? Aysara. Ásten. Aysara degen qız shıqtı. Bizler betten utılıp qalmaw kerek. Aysaranı uta alatuǵın Jámiylanıń komandasına самая красивая, любимая. Túri onsha emes bolsa da, ózin sulıwman dep oylaytuǵın qızlardan. Kim? Qudaǵayım Baǵda, Baǵda apa. Qudaǵayı Baǵda! Baǵ, baǵ, Baǵda, Baǵda, da, da, da. Opa! Minerge deyin eken da oynaǵanı. Nerge qatıp qaldı. Assalawma áleykum. Toylar múbárek bolsın. Raxmet, raxmet. Kóylekti óltiripsiz, apa. Nawrız bayramda júrgendey boldıq ǵo. Kóziń tiymesin, shıraǵım. Joq, ay, ay, qaysayın. Tak. Aysara, Baǵda. Baǵda, Bakontay, Bakosh, ke. Tak. Gúlistannıń abıroyı seniń qolıńda. Jámiyla apanıń abıroyı siziń qolıńızda. Qosıq qoyamız. Mına qızdı oynap utıwıńız kerek, apa. Uta alamız ba? Jas eken-aw ol. Jas úlkeni-aw? Aw, jasıraq qız eken da. Jasıraq, endi qayaqtan tabaman endi men? Shıǵadı, sen asıqpa sen. Sen uta alamız ba? Чётко utamız házir. А вы готовы? А вы готовы? А вы готовы degen orıssha túsinbeydi ǵo mınalar, ya? Tayın bolsaq. Baǵda, qorqpasa, men hám qorqıp turıppan. Qorqpa. Birinshi raund, muzıka, maestro. Kettik al, kim kúshli? Lambada. Поддержка berip turamız. La, la, la. Aysara mama. Aw, Baǵda apa, ne qıldıń? Way! La, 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 la. Baǵda apa, lázgi basıp júr ǵoy mınadan, kórdiń be? Muzıka lambada, biraq astında lázgi júripti da, mınadan dep, ne? Baǵda kúshli degenler shapalaq ursın. Nu, Aysara jaqsı oynadı degenler shapalaq. Baǵda apa, júr, qara shay demlep qoyıppan, apa, aq kámpit penen iship al, júr, apa. Raxmet, ókpeleme, apa. Tandırın shıǵarıp jiberetin shaqırshı, Aysara degen mına jerde qalıp qoyadı. Kim bar? Ulıǵbek degen bar ishte. Aw, erkeklerge ótip kettik pe? Ulıǵbek degen jigit bar deydi, Aysaranı utaman dep kelgen ortada. Ulıǵbek degen jigitti ortaǵa jiber. Jiber, ulım. Ulıǵbek. Bankette ma? Bankette otırıp pa? O, endi qashan shıǵadı ol? Весь restoran Ulıǵbekti kútip turmaytın shıǵarmız endi. Ulıǵbek kelemen degenshe qızlardan, подружkalardan. Negizi tanıysań ba, qatnasasań ba? Gúlayım. Qaysı Gúlayım? Gúlayım qurdas. Gúlayım qurdas, muzıka maestro, Gúlayım qurdas qayda? Gúlayım qurdas. Gúlayım qurdas. Yeah. Turn me up. Raxmet. Búgin keletin be mınaw? Búgin kele me, áytewir? Taksi shaqırayıq, bolmasa 12:22 Pobeda dep, ya? Assalawma áleykum. Kele ǵoy. Ulıǵbek qayda, Ulıǵbek? Mama, men bir jas baladı, mınaw Ulıǵbek aǵa ǵoy mınaw. Assalawma áleykum, bratan, yaqshımısız? Ux, shashtı qara, shashtı. Ey! Ulıǵbek aǵa, Aysara degen qız sizge vızov taslap atır. Ulıǵbek aǵanı shaqırıp beriń, Ulıǵbekti utayın dep keldim. Mına qızdıń atı Aysara, sizdi utaman dep tur. Utılıp qalaman, utılıp qalaman. Janım, aǵa, kishem qayaqta? Ana, telefonda turıptı, meni túsirip atır. Qudı, ol túsirip atqan joq, dokument. Sóytip úyge kirgizbey qaladı da. Sol. Грубо, qatınnan qorqaman dese, bratan, ne qılsań, ayta. Bir qosıq qoyamız, eger jaqsı oynasańız, sizdi alıp qalamız, mına qızdı otırǵızamız. Eger uta alamız dedim bolsańız, oynaymız. Demek, qanday qosıq bolsın? Oynay bersin ba? Oynay bersin ba? Qaydan bileyim, qorqıp tur da dep qarap, ne? O, abayla, kostyum sheshti. Какую музыку вы хотите? Арабский. Арабский. Oybay, tandır shıqar, tandır shıqar-ay. Mınada qıymıldaytın zattıń ózi joq ǵoy, mınada. Это والهدينا الحق، Arabiya, Saudiya Arabistan. Muzıka, kettik al. صاحبي كلمني وقال لي انزل لي، رايحين نسهر. رحنا قعدنا، اداني الكاس، قلت له بلاش. Ulıǵbek aǵa, eple! طلبت عصير. أنا مش بشرب، ما طلعش عصير. أنا كده بشرب، شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام. Kim kúshli? Ha, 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 ha. Modern Talking. Crazy like a fool. Shapalaq! Al ketti! Aysara против Ulıǵbek, кто лучше танцует? Stop, stop. Túrine qarap-ám oynay ber, túrine qarap. Mınadan oynap júrseń de, brat. Anadan qorqıp turıppan ǵo. Sonı joq qıl, ana jaqqa qarap, nege? Úylengenińizge neshe jıl boldı bıyıl, Quda qálese? 32. 32 jıldıń ishinde janın ap tastapsań ǵo, mınan qara, kip-kittay bolıp qalǵan mınaw. Tak, kim kúshli? Aysaraǵa shapalaq, aǵayinler. Ulıǵbek aǵama shapalaq. Wow! Apa aytsın, apa, iyman júzli, bir ótirik sóylemeytuǵın jaqsı adamǵa usaysız. Ulıǵbek pe, Aysara ma? Rasın ayt. Ya, túsinbedim. O, mına. Toy bolıp atır da, apa. Karavan-saraydıń toyı ǵoy mınaw. Sultanbek degen bala súnnet bolıp atır. Ulıǵbek kúshli ma, Aysara ma? Aysara. Jáne bir qosıq boladı. 50-ge 50. Jáne bir qosıq boladı, usıda kim jaqsı bolsa, sol qaladı. Muzıka. Aw, aw, qatını turıptı. Qatını qarap turıptı. Ekewimizdi hám ıńq-ıńq dep uradı házir. Так, Aysara, toy kittay qızıw kerek, это ваш подарок, спасибо. Чуть-чуть сидите, пожалуйста. Uluǵbek, janım, bratan, kesh. Aǵa, neshe ulıńız, neshe qızıńız bar? Tórt qızım bar. Shapalaq. Al, Qudayǵa shúkir, Uluǵbek degen bratanımız bar eken. Al, Uluǵbek tutatın kim bar sizler bette? Raxim, Raxim. Raxim degen bala bar deydi. Jiber, Raxim qayda? Raxim. Roxa. Raxmet. Raxim joq. Raximniń ornına. Toma, Tumaris. Tumaris, Toma, muzıka, maestro, Toma. Tústi saldı ǵoy burınǵınıń, biziń úyge bir enday burındınıń. Ózi sonday ma? Há, bol. Ne ma, ana, jańa Uluǵbektiń nesi qayaqta? Uluǵbek, bratan, jáne bir ne bolıp atır mına jaqta? Kel, bratan, qorqpa, júr. Muzıka, maestro, kelemiz. Ay, janım, janım, deydi. Tak. Jáne bir qız shıqtı. Tumaris degen qız sizdi utaman dep turıptı. Eger usı qızdan utılsańız, ornıńızǵa bara beremiz, utılmasaq jáne qalamız. Tak, qanday qosıq? Sen hámme menen oynat, bárine podarkini bere berip, men utılıp júre beremen, yaqshı ma? Podarka dedi ǵoy, áńgime joq. Gúlistannıń úyinde bar ma? Eki etaj podarkalar bar. Mınaw oynamay turıp, jeńgeme. Mınaw oynamay turıp, mine, бесплатный mınaw, bonus bizlerden. Jáne bir qosıq, muzıka, Tumaris shaqırlaymız. Al, maestro, muzıka, kettik al. Al, kim kúshli? Oppa! Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи о земную ось. Мимо плывут столетья, спят подо льдом моря. Shapalaq qayda? Трутся об ось медведи, вертится земля. Вертится быстрее земля. Uluǵbek, Uluǵ, Uluǵ, Uluǵ. Nina shaqırıp atır sen. Bar, Nina, óziń Ninańa bara ǵo. Ya, oǵan qarama, astapiralla de. Ana jaqqa júre ber, bar. Tak, Jámiyla apa, Tumaris degen qızdı utatın siz betten adam joq bolsa, mınanıń barlıǵın Tumariske berip jiberemiz. Bar ma? Ay. Bir. Zina shıqsın, Zina. Qaysı Zina? Qayaqqa kettiń? Qaysı Zina ekenin bilmeydi, urıp tur bular ma, Zina deydi. Al, usı toyxanada Tumaris degen qızdı uta alatuǵın qızlar bolsa, ortaǵa shaqıraymız. Bolmasa, mına sawǵanıń barlıǵı, mine, jeti podarkınıń barlıǵın berip jiberemen. Bar ma? Bir. O, mınaw. Uy. Stop. Kókóylek. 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 Tufli hám kók, ózi hám kók. Janım apa, oń bolsın. Raxmet. Tanısıma. Oy, oy, piyan ǵo mınalar, mama, ishken ǵo mınalar. Salam áleykum, jaqınlaymız. Ashpa keliń, ashpa keliń. Atıńız kim? Zina. Zina, qayerden keldiń, Zina? Xojan awıldan. Xojan awıldan keldi. Tumaris qayerden keldi? Avtovokzal. Avtovokzal против Xojan awıl. Jaqınlaymız. Xojan awıl ma, avtovokzal ma? Zina apa, mına qız bar ma, qattı oynap tur. Uta alamız ba? Tanıp turman ǵo. Ox, tanıysız ba bir-birińizdi? Meni hám tanıysań ba? Abbazban ǵo, qan, Bek aǵań balasıman. Awa. Tayın bolsa, keyingi raund, muzıka, kettik al! Sizler, barım-aw yigit, shoq qızlar. Aha! Watanım gúli. Zina apa, ne boldı? Sizler, Zina! Barım-aw yigit, shoq qızlar. Zamanımda azat qush, Zina! Dáwrege túsh. Shapalaq! úsh. Dan, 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 Xojan aw, awıl. Avtovokzal! Ha, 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 ha! Mehnat qılıp tolmańız, bar bolıp. Stop, ustamay-aq qoyshı, ustamay-aq qoyshı, ustaspay-aq qoyıńızshı. Zina apa, kóylekte gáp joq, biraq bar ma, aylanǵanda peshaxanaday bolıp, чёткий boldıń-aw. Raxmet, Zina, это ваш подарок, спасибо от toyxana. Al! Aǵayin, zordan zor shıǵıp, mına qızdı uta alatuǵın kim bar? Xalayıq, bar ma? Balkondaǵılar, salam áleykum. O, ana shapka bar eken ǵoy mınayaqta. Janım, вор закон. Музыка, маэстро! Девочка из города Караганда. Ámirdiń jorası kiyatır. Qaraǵanda, sen degende júrek soǵadı, oynaǵanday barabanda. Девочка из города Караганда. Jılmayasıń. Tanısıp alamız, atıńız? Dawran. Dawran, qay jerden? Nókisten. Nókistiń qay jeri? Vodokanal. Давай, давай, vodokanal. Neshinshi kóshe? Последний kóshe. A, onda ana Jibek jol gilem bette ǵoy, ya? Men hám vodokanal ǵoy. Baq bette. Давай, давай. Shapkanı óltirgen ekenseń, ya? Sheshpeyseń ǵoy, ya, shapkanı, ya? Shapka menen qıytsań ǵoy, ya? Dawran, Tumaris. Uta alamız ba? Qanday qosıq qoysam, mına qızdı utasız? Yaq, jol bere qoyayın sol jerde. Qotoyjan, joq. Jáne bir qosıq, kettik al, basmay. Mınaw gipnoz bolıp qaldı. Ózińe kel, Dáwran, ózińe kel, Dáwran, ózińe kel. Nan usta. Aw, qoy, aw, qoy, aw, shıp. Waybay, mınaw. Dáwran, júre bershi, bratan, ásten. Kim bar? Taxir, Taxir. Taxir, muzıka maestro, Taxir. Taxir. Assalawma áleykum. Kim? Sen avtovokzal, ke. Sen avtovokzalda, tak, atıń? Taxir. Konkretno uta alasań ba, uta almaysań ba? Yaq. Chis. Podarkasın berip jiber. Buǵan sorap turmaymız. Raxmet. Aǵayin, úshke deyin sanayman. Bir, eki, úsh, podarkanı berip jiberemen. Bar bolsa shıǵayıq. Uluǵbek aǵa, oylanıp tursań ǵo. Janım deydi, aqbasım, aqbasım. Bar ma? Bir. Eki! Shıǵamız. Atıńız? Alisher. Alisher. Toyxanaǵa kim bolamız? Mamıt aǵanıń bólesi bolaman. Mamıt aǵanıń bólesi. Qanday qosıq qoyıp jibersem, Tumaris uta alasız? Зарубежный. O, de, mına shesh onda, sheshindir, tandır shıqay. Jaqınlaymız. UFC WB 105. Sultanbektiń súnnet toyı. Ortada oń qaptalda. Oń qaptal. Atı kim edi mınanıń? Tumaris, shep qaptalda Alisher. Seni Qudayǵa tapsırdım, aman bolǵaysań, áwmin. Jiber! Mama! Kim kúshli? Alisher, sher, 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 sher. Oybay, oybay, ay! Ey, beri qara, bul qap-qara Shımkent. Kóshedegi shara-para bárińe jetedi. Bizde jetedi, как будто jetedi. Al, freestyle! Foto-moto freestyle! Carry on with the freestyle. I got the throw on and go on. You know I got the flow on. Selectors on the radio play us 'cause we're ready for ozone. But Boldı, qoya ǵo, boldı, paydası joq, paydası joq. Mınanı usta, shiz bılay qarap qoyshı, aman bol. Молодец, bratan, mınaw úndemegen sayın kórdiń be jańa? Mınalardı kórdiń be? Ey, gáp joq, Alisherjan. Al, Alisher degen jigit ortaǵa shıǵıp toydı ayırıp tasladı. Alisherdi uta alatuǵın, apa, júr, tandır shıqqay, apa, júriń. Ya, júr, apa, júr. Apa, qorqpa. Kórdiń be, apalardan qorqıp tasladıń sen. Janım, deydi, mınalardıń otqanına qara. Otıra ber, otıra ber, otıra ber. Beka, Beka, Beka. Beka, Beka, Beka. Beka, Beka ma ya, Beka ma? Beka, давайте. O, mınaw. Raxmet. Mına jigit tanıyman men, toyda shıqtı mına ótkende. Tak. Atıń? Berdaq. Berdaq. Uta alamız ba? Yaq. Давай, chis. Sorap otırmaymız, смело tek. Utaman deytin adam shıqsın, bar ma? Bir. Eki. Eki yarım. Aysara, Aysara, Aysara. Aysara, shaqır ananı. Gúljahan, Gúljahan. Mikrofondı berińshi maǵan. Oh, oh, Gúljahan, oh, hey, mınaw. Kóylegiń qıyamet eken, oboyka kiyip júrgen shıǵar dep oylap edik ǵo. Молодец. Tanısıp alayıq. Atıńız? Gúljahan. Gúljahan apa, mınanı abayla. Mınanday zatlardı óltiredi mınaw. Uta alamız ba? Bólem ǵo, qalay? Bólem. Bir qosıq qoyamız, kim kúshli bolsa, soǵan aladı. Tayın bolsaq, bir, eki, úsh, bas! Bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn it up. You gotta turn it up. You gotta turn it up. Kim kúshli? When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. Raxmet. Basqa qosıq qoy, mınanıń kóylegine tuwrı kelmeydi ǵoy qosıq. Mınanıń kóylegine túsetuǵın bir lázgi ma, bir xorezmshe me, ya bir Alisher xorezmshe kittay barsań ǵoy, ya? Oytjan, oynaydı bul, qarnı bar, kakantay, makantay, bas, maestro, jiber! Al kettik, eń sońǵı. Alisher, davay! Ay, bárekella! Qay chaman ambari, qaysi makon sarvari? Feruza yoqutmisan, qaysi kon? Raxmet. Ashpa, mınanı ustań siz, sóytshe júre beriń, yaqshı ma? Aman bolıń. Usı bizler qıstıń kóylegin jazda kiygen, jazdıń kóylegin qısta kiygen qashan qoyamız, aǵayinler? Tak, boldı. Búgingi oyınımızda bere bereyin ba, chestno ma? Bere bereyin ba? Shapalaq, xoshamet, birinshi orın Alisher. Молодцы, Alisher. Ekewinen beremiz. Mınaw sizge. Raxmet. Bere berse, bere berse. Ketse baydan ketsin, durıs pa? Gúlistan apań toyı kúnde bolıp atpa, tandırı shıqqay ma? Toylar oń bolsın, aǵa. Raxmet, Alla razı bolsın. Al, aǵayin, biz endi ortada mazalı tort keseyik. Gúlistan apa, keliń, ortada mazalı tortımızdı birge kesemiz. Toyımızdı jalǵastıramız. Marhamat, Karavansaray toyxanası oficiant jigitleriniń atqarıwında mazalı tort taǵamları tayın. Maestro, muzıka, marhamat. Amir, Gúlbanu, Alixan, Gúlistan mamamız, Mamıt aǵamız, Mehriban hám de Sultanbek, marhamat, bárshemiz ortaǵa jaqınlap, shańaraq aǵzalarımız benen búgingi súnnet toydıń tortın keseyik, marhamat. Happy birthday to you. Happy birthday. Salamat bolayızlar, áziz miymanlar. Marhamat, tort taǵamların kesemen degenshe biziń toyxanamızda arnayı Amir dostımızdıń sorawları boyınsha jaslar bap qosıqları menen DJ Sharxan toyımızdı jalǵastıradı. Самый популярный и самый знаменитый диджей из города Нукуса, это с вами Шерхан. Маэстро, музыка, marhamat. Окей, йоу, друзья. Ещё раз добрый вечер, добрый вечер, дорогие друзья, дорогие девочки и мальчики. Мы начинаем нашу дискотеку и приглашаем всех вас и каждого на танцпол. И, конечно, все самые лучшие песни и горячие треки будут звучать специально для вас, друзья. Окей. И, конечно, дорогие друзья, все самые лучшие песни будут звучать для вас, дорогие друзья. Мы пришли за то, что зажечь вашу вечеринку, дорогие друзья мои. We're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, hey, hey. Tsamina, mina, zangalewa. Девочки и мальчики. Tsamina, mina, hey, hey, waka, waka, hey, hey. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa. Tsamina, mina, hey, hey, waka, waka, hey, hey. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa. 'Cause this is Africa. Tsamina, mina, together. So I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Окей, окей, йоу, друзья. Toca, toca, toca. А теперь, дорогие друзья, сегодняшним вечером мы ещё раз поздравляем нашего маленького принца за то, что он принял нашу традицию. И, конечно, от имени всех близких друзей, ради отца и матери, ещё раз поздравляем нашего маленького принца Султанбека. И, конечно, дорогие гости, специально для вас вот здесь все самые лучшие треки и, конечно, самые лучшие горячие композиции. Зачем мне солнце, Монако? Для чего, скажи мне, луна в Сент-Тропе? Когда твой взгляд светит ярко, в этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Зачем солнце мне, Монако? Для чего, скажи мне, луна в Сент-Тропе? Когда твой взгляд светит ярко, в этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Я открываю шкаф и голову ломаю, что мне к тебе надеть, я вечером не знаю. Продумала сто раз и как попрощаюсь, ведь ты так смотришь на меня, что я теряюсь. Ты и я, отдельный мир от всей вселенной. От тебя прошу лишь одного: держи меня и изо всех как можно крепче. Я тебя заберу с собой. Зачем мне солнце, Монако? Для чего, скажи мне, луна в Сент-Тропе? Когда твой взгляд светит ярко, в этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Зачем солнце мне, Монако? Для чего, скажи мне, луна в Сент-Тропе? Когда твой взгляд светит ярко, в этом смысла ноль, если тебя рядом нет. И, конечно, дорогие друзья, дорогие девочки и парни, продолжаем нашу дискотеку. И, конечно, ещё раз у нас текущая композиция будет звучать специально для вас, конечно, по просьбе наших гостей. Ещё вместе, ещё поздравляем, друзья, Султанбека. Окей. Salamat bolǵaysızlar. Oynaǵan ayaq-qollar sharshamasın, áziz miymanlar. Endi qudaǵaylarımızdıń ótinishi boyınsha búgingi Sultanbek balamızdıń súnnet toylarına qudaǵay tárepten alıp kelingen da sawǵa-salamlar bar eken, marhamat. Toy dasturxanları bar eken. Ashıp alamız deydi, bir 15-20 minuttay, minekey, bárshe miymanlar óz orınlarımızǵa otırıp alsaq boladı. Jámiyla qudaǵay apamızdı, qala berse, Gúlistan qudaǵay apalarımızdı ortaǵa shıǵarıp, marhamat, dasturxan ashıw máresimi, Sultanbektiń toyına jaqsı niyette alınıp kelgen sawǵa-salamlardı ashamız. Operator jigitler, kettik, qánekey. Ásten qosıqlarımızdı ásten qoyıp qoysaq boladı. Toylar múbárek bolsın, qudaǵaylar, marhamat. Timur aǵa, ásten qoyıp qoy. Álixanǵa yaqshı dep atpan ǵoy endi. Álixan balamızdıń, minekey, toyına jaqsı niyette alıp kelgen sawǵa-salamlar tayın turıptı. Al, qudaǵay apalar, kele qoyıń. Álixannıń dasturxanların ashayıq, minekey, sawǵa-salamların kóreyik. Operator jigitler, túsirip alamız. Muzıkalarımızdı ásten qoyıp qoysaq boladı. Timur aǵa, toylar oń bolsın, marhamat. Áne, búgin ne qıl dep aytayın? Mine, búgingi toy kórip atırǵan qurdasımız Mamıt hám Gúlistan dostımız, toylarıń toylarǵa ulassın. Mine, súnnet etip atqan balalarıń úlken azamat jigit bolsın. Mine, aqlıqlarıń hám úlken jigit bolıp, sol sizlerdiń aldıńızda aman júrip, jaqsı kúnlerin hámme menen birge teń kórisip júriw nesip etsin. Balalarıń toyı toyǵa ulassın, baxıtlı bolsın, shashıwıń shashıwǵa ulassın, shashıwıń kóbeye bersin. Salamat bolǵaysızlar, raxmet deymiz. Al, endi dasturxandı ashatuǵın kim? Marhamat, Gúlistan apa, ortaǵa jaqınlap, minekey, sawǵa-salamlardı muzıkalı kompoziciyalar astında ashamız. Timur aǵa, bir qaraqalpaqsha qosıqlarıńızdan bar bolsa, áste qoyıp qoya berseńiz boladı, yashullı. Qáleseń plyus, qáleseń minus, marhamat. Mına dasturxandı ashıp jibereyik. Bolmasa mına jigitlerdiń ózi ashıp jibereyin dep tur házir, Quda qálese. Keliń, doslar, marhamat, dasturxanıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Ǵayrı naǵısh qońır. Qánekey, dasturxandı kim ashadı, qánekey? Qońsılar bar ma, jas úlkenler bar ma, kim baslaydı, qánekey? Jas úlken anajanlarımızdan qońsılarımız bolsa, jas úlken apalarımız ba, kim ashatın edi? Dasturxandı ashatınlar, jaqınlay qoyıń ortaǵa. Mańlay terim bar, keliń, doslar, marhamat, dasturxanıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Húrmetli miymanlar, toyǵa kelgen bárshe qonaqlar, marhamat, 15-20 minut dawamında házirde dasturxan ashıladı. Sırtqa shıǵıp qaytaman deydiler bolsa, sırtqa shıǵıp qaytsańız boladı. As taǵamlarımız tartılıp atır. Bárshege joqarı kewil keypiyat, jaǵımlı ishtey, qudaǵay tárepten kelgen, minekey, dasturxanları ashılıp atır Álixan balamızdıń. Toylar bárshege múbárek bolsın. Arqayın sóylesip, tımpıylardı basa berseńiz boladı. As tolı asıwlı, ey, eldiń qazanı. Keliń, kóriń ráhátti, mazanı. Keliń, doslar, marhamat, dasturxanıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Keliń, kóriń ráhátti, mazanı. Keliń, doslar, marhamat, dasturxanıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Ǵayrı naǵısh qońır sayaw jerim bar. Xosh mulaxat sazlı, ey, miynet jerim bar. Hár bir japıraǵında mańlay terim bar. Keliń, doslar, márhamat dasturxanıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Kewil degen gúldey solıp qalmasın, hár kimniń óz gúli bardur, ańlasın. Kewil degen gúldey solıp Jáne saz-sáwbetlerimizdi dawam ettiremiz, márhamat, jáne de bir yaqshı, ájayıp лирический-образный qosıqlarımız boladı, márhamat. Házil qosıqlarımız boladı, márhamat. Mamıt aǵamızdıń atınan bir yaqshı házil qosıqlarımız baldızlarına arnalǵan. Hey! Kazaev penen Farxad aǵa yoshamız. Hey! Sulıwlıqtıń bárin jámlep deneńe, jigitlerdi inam túrip báneńe. Uzatılmay júre beresiz nege? Dım qartayıp qaldıńız ǵoy, baldızlar. Uzatılmay júre beresiz nege? Dım qartayıp qaldıńız ǵoy, baldızlar. Júrersizler joq kiyinip, dolanıp, neshe túrli boyaw alıp, boyanıp. Júrersizler joq kiyinip, dolanıp, neshe túrli boyaw alıp, boyanıp. Jigitlerdiń sezimleri oyanıp, jollarıńda pidá bolǵan baldızlar. Jigitlerdiń sezimleri oyanıp, jollarıńda pidá bolǵan baldızlar. Kóp ishinde biz ayaymız sizlerdi, kózdiń jawın alǵan ana kózlerdi. Hesh bolmasa umıtpańız bizlerdi, elimizdiń kórki sizler, baldızlar. Hesh bolmasa umıtpańız bizlerdi, elimizdiń kórki sizler, baldızlar. Qız bala degenniń eldiń sáni ǵoy, qaraqalpaq gózzallardıń káni ǵoy. Qız bala degenniń eldiń sáni ǵoy, qaraqalpaq gózzallardıń káni ǵoy. Házil aytsam ketsin degen máni ǵoy. Túbinde baxıtlı bolıń, baldızlar. Házil aytsam ketsin degen máni ǵoy. Túbinde baxıtlı bolıń, baldızlar. Bul burınnan kiyatqan jol, baldızlar. Jáne de lirikalıq qosıqlarımız boladı, odan keyin oyınlarımızdı dawam ettiremiz. Márhamat, búgingi minekey Mamıt aǵamız benen Gúlsan apamızdaǵı shańaraǵında úlken toylar toyǵa ulassın. Minekey, Ámir balamızdıń Aqlıqlarına da. Ha, bir lirika aytıp alayın, odan keyin. Usı jerde, minekey, jáne de miymanlarımız, joralasları, Murat aǵamız benen, minekey, Farxat aǵalarımızdıń húrmetlerine, bajası Taxir aǵa, Timur aǵalarımızdıń húrmetlerine bir yaqshı ájayıp qosıqlarımız boladı. Marhamat. Bárshe qurbı-qurdaslarınıń húrmetine. Gúlistan apamızdıń dosları, Máriyam apanıń basshılıǵında, minekey, Tamara apa, Gúlistan apa, Zina, Sárbiylardıń húrmetlerine, marhamat. Ashıqlar sáwle Gúlayım, ánjimdey ashıldı yarım, jollarıńa intizarım, opadarıń men bolayın. Ashıqlar sáwle Gúlayım, ánjimdey ashıldı yarım, jollarıńa intizarım, opadarıń men bolayın. Juldız bolıp ál aspanda, kirpikleriń qamasqanda, aqıl bolıp adasqanda, kózlerińe nur bolayın. Juldız bolıp ál aspanda, kirpikleriń qamasqanda, aqıl bolıp adasqanda, kózlerińe nur bolayın. Biypatpanıń uranında, sennen qalmay bir adam da, qosıq jazsam qıyalıńda, tawsılmastay jır bolayın. Biypatpanıń uranında, sennen qalmay bir adam da, qosıq jazsam qıyalıńda, tawsılmastay jır bolayın. Juldız bolıp. Jananım-ay. Kelip turman men bayardıń jolında, sallawna, dullawna, bir shıq, jananım, jananım-ay. Toylar bárshemizge múbárek bolsın, ay! Hop! 40 kún boldı bir kórmedim júzińdi, kewlimde xat etip tuttım sózińdi, sózińdi, yaw. Kútip turman bir shıq, qáydem ózińdi-aw, sallawna, dullawna, bir shıq, jananım, jananım-ay. Kútip turman bir shıq, qáydem ózińdi-aw, sallawna, dullawna, bir shıq, jananım, jananım-ay. Ay Sánem, qulaq sal meniń ahıma, aq orama sen túskendey. девочки, молодцы! Ещё раз поздравляем наших маленьких принцев Алихана и Султанбека. Ещё раз поздравляем от имени всех близких друзей, отцов и родителей. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Окей, окей, йо, qurdasım, ещё раз зажигаем, вместе танцуем до конца. Йоу! Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para apenas comienza. C'est comme ci, c'est comme ça, ma chérie. La, la, la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue mundial. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fais bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Me fais bouger la tête. ¿Y dónde está? И, конечно, дорогие друзья, дорогие девочки, специально по заказу всех близких друзей и одноклассники Амира Бахадыр поздравляет наших маленьких принц Султан и Алихан. Окей. Ещё, ещё Бахадыр поздравляет. Ещё, ещё, девочки. Ещё слушаем специально по заказу всех близких друзей и одноклассник Бахадыр Амира поздравляет наших маленьких принцев Алихан и Султанбек. Ещё, ещё одноклассник Бахадыр поздравляет. Bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh, yeah. We saying oh, we oh, we oh, we oh. Ещё раз, слушай, самый лучший и самый близкий друг и одноклассник Бахадыр ещё раз поздравляет вас, Амир. You are now rocking with will.i.am in. Ulı, ákesi tayırdı. Молодец, красавчик, biy menen ayırdı. Shirkin, mınaw quwanısh toyınıń qutlıqlawǵa kelip turǵandır. Aq kóylek kiygen, kók kóylek kiygen qurbılarım da bar. Baǵ-dáwlet degen, nur-dáwlet degen klaslaslarım da bar. Aq paket penen, kók paket penen sarqıtlarım da bar. Al aǵayin, bitti, saw bolıńlar. I'm losing it. Back.